Í tímanum í dag ætla að fara yfir kasminni og locality. En við erum búin að vera að tala núna hvernig tölvan getur verið rosalega hæg. Ef við skoðum aðeins betur núna þetta graf frá því síðast. Við vorum að tala að við erum með fullt af mismunandi stöðum sem við erum að geyma gögn, eða ekki, í tölvunni. Þannig við erum með örgjörvan sem að geyma hluti í registerum og hraðvirkast til hlutin af tölvunni. Og ég búin að vera líka þessu við að við séum með sem sagt einstakling, eins og ég núna, og við örgjörun einstaklingurinn, að það má alveg segja að hendurnar hans í registerinn. Og við getum alveg ímynda okkur við sem rosalega fljót að vinna þegar við erum að nota hendurnar ekki. En þegar við erum að vinna með vinsluminnið, að þá sjáum það tölvert hægvirkara, eins og við sjáum hérna. Þetta logaritmisku skali, það 200 sinnum hægvirkara. Og þetta ekki smá munur, 200 sinnum hægvirkara en örgjörin. Við sjáum líka diskarnir okkar, hvort sem þau solid state eða venjulegur harddiskar, að þá þeir margfalt hægvirkari heldur en vinsluminnið. Nú allt upp í 2500 sinnum hægvirkari. Og ef við byrjum að pæla í þessu, þá erum við byrjum að sjá að þetta bara gengur ekki. Ekki satt? Forritun okkar gæti ekkit virka svona eins og við erum að vinna á tölvunum. Okkur finnst allt gera strax, en þetta samt að sýna okkur að það eitthvað svakalegt bil hérna á milli allar þessar hluta. Þannig að lausnin við þessu þessu við köllum kass, skyndiminni á íslensku. Þetta minni sem við setjum nær örgjörunum, eins og hérna. Við erum með level 1 kass, level 2 kass og í nútum örgjörum sem vantar hann á myndina erum með level 3 kass líka. En kassminnið pínu lítið minni sem nálægt örgjörunum. Og mér finnst þægilegt að líka því hérna við borðið sem ég með hérna fyrir frammeg og fá að taka eitthvað til að líka svo við. Þannig að kassminnið, það má alveg segja level 1 kassminnið sé svona skrifborðið ykkar. Við erum með allt hérna á skrifborðinu og erum að vinna með það sem við erum með á skrifborðinu. Og alveg sem með skrifborð þá erum rosalega fljóta að grípa í það sem nálægt okkur. Level 2 kassminnið, það svona eins og við erum með hillu inni hjá sér. Það tekur sinn tíma að standa upp og labba upp í hilluna og ná í eitthvað til að vinna með á skrifborðinu. En svo lengi sem við erum með þetta á skrifborðinu, þá erum miklu fljótar að vinna með það, heldur en að vera alltaf að labba upp í hillu. Hvað myndið þið gera til að flýta fyrir, ef eitthvað vantar eitthvað upp í hillu? Hvað myndið þið gera til að flýta fyrir hlutunum þegar þeir að vinna? Myndið ekki til dæmis taka meir úr hillunni en þurfið, ef þið skyldu þurfa að halda? Það ekki eðlilegt. Level 3 kassminnið, það má alveg segja að það sé svona annað herbergið eitthvað sem lengra frá. En þegar við komin yfir í vinsluminnið, þá það eins og skrepp út í bílskúr. Það svo hægvirt. Við þurfum að fara út í bílskúr, setja okkur skó og svo framvegis, tekur langan tíma að fara út í bílskúrin. En hvernig heldur það að sé síðan að fara yfir í harðadiskinn? Var þetta búð? Ég myndi frekar að segja að sé eins og fara í sumafrí. Sólalandaferði eitthvað líka, þetta tekur svo langa tíma. Við erum að tala að tíminn á milli gigantískur. Við erum að tala að vinna hérna á sem sagt í örgjörunum. Það að vinna með einhverja 0,4 nanosekundur eitthvað svoleiðis. Við erum að tala einhverju sóliskæla. Á meðan harðadiskurinn að vinna í einhverjum mikrósekundum eða ekki. Eða svona, við erum að tala munur þarna ef að vinsluminni var hægvirt, þá var að tala að það var 2500 sinnum hægvirkana vinsluminni og við erum að tala að vinsluminni séð rosalega hægvirt í sama burð við örgjörun. 200 sinnum hægvirkara. Þannig við erum að tala að þetta rosalega löng bil þarna á milli. Það fínt að segja ég var alveg til að vera eins og að skreppa til búð. Mögulega verði þetta eins og sólstyrtiskandir í framtíðinni, það allavega ekki komið í dag. Og við skulum aðeins fara yfir það af hverju ósköpunum virkar þetta. Og það kemur niður á þessu hér. Og það eitthvað sem við köllum locality. Locality gengur út á það að við vinnum með hlutina
sem í samhengi og eru nálægt hvort öðru. Það ekki eðlilegt. Við erum að baka, þá viljum nota það sem nálægt því, eða ekki. Við viljum ekki hérna, verum allt hérna allstaðar í kringum okkur. Við viljum ekki hérna, þurfa hlaupandi búð til að grípa hlutina þegar við erum að vinna með bakstöð til dæmis. Og við erum með tvær tegundir af locality. Við erum eitthvað sem heitir temporal locality sem þýðir að við erum að vinna með einhvern hlut sem alltaf á sama stað. Síðan erum við eitthvað sem heitir spatial locality sem gengur út á það að við erum eitthvað sem mjög nálægt hvort öðru. Og þá má alveg segja til þess að temporal, þá erum alltaf tíman að vinna á sama stað. Spatial, þá erum alltaf að gera eitthvað með reglulegu millibili. Getið þið nefnt mér einhver dæmi í forritun eitthvað sem að vinna með til dæmis temporal og spatial? Array til dæmis, já, það var í hérna dæmi spatial. Það eitthvað sem við erum að vinna með skref eftir skref. Að meðan hérna temporal var eitthvað ein breyta sem við erum alltaf að vinna með, ekki? Og það akkur dæmi sem ég ætla að fara í hér. Þannig við skulum skoða hérna. Við erum með tvær tegundir af, sem sagt, hérna tilvísunum í hluti. Við erum annarkvort að vinna með skipanir eða gögn. Og við erum búin að vera að sjá allavega núna með assemblyið. Assemblyið eru vélamálskipanir sem eru geymdar í vinnsluminni, ekki satt. Það eru sama vinnsluminni og gögnin. Þannig að það sem örgjöru þarf að gera að hann þarf að sækja skipanar á sama hátt og hann þarf að sækja gögnin. Þannig að ef við erum að vinna með til dæmis hérna segjum eitt element í einu, við erum að hérna eins og hér, við erum að með einhvern array og við erum að fara yfir hérna eitt hlut í einu, þá getum við sagt að þetta sé spatial locality, einfaldlega því að við þurfum að hoppa til eitt stak í einu í arrayinu. En ef við erum að vísa alltaf í hérna eins og hérna, þessa breytu sum í hverju einustu ítrun, þá það dæmi hvað? Temporal locality, nákvæmlega. Þannig að hérna, við erum alltaf að vísa á sama stað. En í skipunum, ef við erum að vísa í eina skipun og fætur öðru, þá það dæmi spatial, nákvæmlega. Þú kannski klára fyrir mig líka. Og ef við erum að fara gegnum lúpu aftur og aftur og aftur, þá það temporal, nákvæmlega. Og hérna einhvern til að kasta áfram fyrir mig. Þannig að þetta eru úvala fæl og einföld hugtök. Við erum bara með sem sagt eitthvað sem eru sama stað eða hérna eitthvað sem að hoppa til eitthvað skref. Og þetta sem betur fyrir eiginlega meiri hlutin af því sem við gerum. Við erum ekki að fara út allt í minni. Ekki? Þannig að við skulum núna kíkja á dæmi þar sem við erum með til dæmis arreya og við skulum skoða hvað við erum með hérna sem góð temporal og hérna spatial locality. Nú skulum aðeins pæla í þessari lúpu hérna. Þessi lúpa með tveimur hérna breytum, hérna E og J fyrir forleikirnar okkar. Og síðan að vísa einhvern array hérna með E og J. Hérna inn í. Og nú spurningin minn til ykkar, þetta gott spatial locality? Erum við að pæla vel í locality þegar við erum að vinna með þessa forlúpu hérna? Ekki endilega augljóst. Pælið að þetta hérna að vinna með einhvern array í minni og við erum búin að fara yfir hvernig array eru geymdir í minni. Þannig að það sé ég að velta fyrir mér hérna, voru að spyrja ykkur, erum við að nýta vel locality? Og getur einhver sagt mér af hverju við varum ekki að nýta vel locality með svona forlupu? Já, spurningin er betra að vera með hérna í og já hérna inni? Það skiptir rauninni engu máli. Það, hérna, hvorsum, það eina sem gerist hérna meðan þeir eru fyrir utan, að þá hérna hann til í gegnum alla sem satt allt fallið, en ef það eru inni sílaði sér inn í forleikjunum, þá hverfa þeir eru komin út fyrir. Kompalerinn hann ákveður bara, já, gott að hafa eitt registir hérna eða kálika. Þannig að
það skiptir okkur ekki máli hvort að registerið hérna sé frátekið hér eða inn í lúppunni. Við gerum ráð fyrir að kompælarinn muni bara optimæsa þetta og gera þetta fínt. En við munum hvernig hérna array eru geymdir í minni það ekki. Ef þetta tvívíður array, þá alltaf einn á fætur öðrum í minninu það ekki. Við erum einn array, svo að hann búinn þá kemur næsti. Og svo að hann búinn þá kemur næsti. Þannig þetta spurningu hvernig hérna við vísum inn í þá. Ef við verum alltaf að vísa í fyrsta stakið á hverjum einu array og svo næsta stak á hverjum einu array, þá spatial locality-ið orður svolítið stór skref, ekki satt. Þannig að það væri betra að fara í gegnum öll stökin í fyrsta arrayinum, síðan öll stökin í næsta array, þannig að skrefin sem smá og hægt Og það vill hann til að þessi hérna forloop bara fín. Og ástæðan svo að e og j hér fyrir utan eru réttir í röð hérna inni. Það að segja, þessi teljar að fara hérna fullu, fyrir gegnum fyrsta arrayin og svo hérna þessi hér næsta. Þannig að þá spurningin mín hérna til ykkar, hvernig með þennan array? Hann með gott locality? Og eitthvað sem getur gert til að breyta því þessu ekki? Skiptum E og J. Alveg vissum þetta sé í lagi. Já, rauninni alveg rétt það. Skiptir ekki máli hvort þú myndir svissa þessum eða þessum. Nákvæmlega, það hár rétt það. Hann þetta lélegt locality, einfaldlega því að við hérna, við snerum E og J hérna vitlaust. Það fínt að muni þetta bara þannig að hérna, þessir hérna niður, hér kemur jóð og í, ætti að vera sömu röð hérna. Þannig að jóð í, ætti að vera jóð í. Alveg svo erum við hérna glæra undan, þá erum við í jóð og í jóð í sömu röð. Þannig að það sem við erum að lendi hérna að við erum að hoppa yfir mjög mikið minni í einu og þar að leiðandi erum við ekki með gott locality. Það sé, já, ég segja spurning. Já, þetta kemur alveg rétt út, það alveg rétt hjá þér. Þetta hérna, þetta gerir það sama. Einu munurinn að hérna, annar miklu hægverkar en hinn. Og nú það þannig að ef þið prófið þetta á tölvunum ykkar, og þá munið taka eftir að nútíma örgjörar eru með hérna, eitthvað sem kallum machine learning í sér. Þannig að svona machine learning aðferðir þannig að þeir eru reyndar orðnir svolítið góður í að reyna fatta hvað eru löng skref á milli og kunna munstrin þannig að það aðeins erfið að gera þetta hægvist en það var en þetta skipti samt máli það að segja, það verður alltaf betra að gera þetta svona þannig að við sjáum að það þarf ekki mikið hérna til að muna að bara snúi svo rétt og vita hvernig geymt í minninu að þetta verður hraðvirkara. Þannig við sjáum, það rosa lítið sem við þurfum að gera hérna til þess, samt þetta nákvæmlega sami kóði. Munurinn bara að sá sem skilur ekki locality, hann getur verið að búa til hægvirkari kóða án þess að hérna, það hefði skipt honum það miklu máli eins og hérna. Hér bara með að gera það strax rétt, það er ekki tekið neitt auka tíma og það er samt verið betra. Hvað með hennar hérna, kóða? Nú allt innan komið þrívíðan array og það nákvæmlega sömu reglur þar. Bara við erum að tala að það alltaf hver array á fætur öðrum. Og hvað hérna, hvað sjáðu hérna? Þetta í lagi eða eitthvað sem getur gert til að laga þetta? Ef þetta ekki í lagi? Nákvæmlega, bara aftur í sömu röð. Og það einfaldlega af því að það skiptir ekki máli upp á hérna hvernig við vinnum úr þessu. Þannig hér ætti að vera E, J, K í staðan fyrir K, E, J. Hár rétt hjá þér. Þannig að það þarf ekki meira þetta til að passa að þetta sé miklu, miklu hraðverkar. Ok. Þannig að það sem skiptir máli hérna að við erum með sem sagt svona píramíta af minnum. Við erum með pínu lítil kastminni og svo er þetta alltaf stækkandi og stækkandi eftir að fyrir neðar. Og aðal ástæðan fyrir þessu náttúrulega bara verð og svo náttúrulega bara, eins og maður segir, eðlisfræðin, hún takmarkar okkur.
Ef við ætlum að vera með allt í kasminni, svona allt í S-ramminni, þá náttúrulega vitum við að það bara rándýrt, það tekur allt og mikið pláss og það hitnar og mikið. Þannig við erum að tala sko, það væri ekki þessi virði fyrir okkur sem við erum ferðavél búin til bara úr S-ramminni. Þetta líka spurning vegalengdir. Við vitum að hérna, við viljum að S-ramminni sé alveg inn í örgjörunum eins nálagt öllu saman á hægt er, að meðan vinsluminni komið út fyrir örgjöran og það tekur bara langan tíma að fara allalega yfir í hina kubbana. Þannig að það sem við erum að reyna að gera hérna að fá að besta úr öllum heimurum sem að þýðir að við erum að fá ódýrt minni og þar þetta miklu meira því og að við sem að púsla þetta saman til að fá eins mikið úr öllu hægt er, bæði sem sagt í plássi og stærð og náttúrulega orkusparnaði og svo frammeðis. Þannig að það ástæðan fyrir við notum öll þessi minni. Hérna mynd, hún reyndar hún pínu gömul, ég þarf að fara að uppfara þessa töflu, en Google, þeir hérna eru mjög harðir á að fólk hérna skilji þetta hér. En þeir hérna, þegar þeir eru að velja fólk inn, allavega þeir eru talið við þessi stóru nöfnina á Google, að þá eru þetta hlutni sem þeir vilja fólk skilji til að hérna að þeir geta unnið á sér. Og þetta rosalega mikilvæg mynd, tabla. Og það þessi tímar, eins og ég segi, þegar aðeins búið breytast, en ekkert opbáslega mikið. Og eins og ég sagði, sko, stóra vandamálið það bara hérna hraði ljós og svo framvegi sem að takmarka okkur í sömu tilfellum. Þannig hérna sjáum við, þetta svona 0,5 nanosekundur að fara í level 1 kassið, svo kemur brands mispredikt, við höfum ekki talað þetta, en þetta rosalega mikilvægt líka. Þegar örgjörnum að vinna sig í gegnum svona assembly-skipanur og sér jump, sér eitthvað sem við köllum bransing, þar sem maður getur að fara í tvær áttir, að þá getur hann gert svona prediction, þar að segja, hann, hérna, ef hann fer rétt að leið þá hann ennþá hraðvirkari, en ef hann þarf að hérna, gera það sem við köllum bransmispredikt, þannig að fer ekki þá leið sem hann hélt hann alltaf að fara, að það hægir þetta öllu kerfinu. Þannig að ef hann gerir brands misprediction, þá getur það að kosta okkur 5 nanosekundur. Eru þá allt í henni að byrja að sjá kannski að eins og það sem voru að gera í Data Lab, að voru engi bransing okkur þetta, voru engi leiðir til að fara allt. Þar að leiðandi, þá vítum við að við erum aldrei að fara að lenda í brands misprediction. En þetta náttúrulega vola sérhafur aðstæður sem við þurfum að pæla í þessum hraða. Ég mæla ekki með þessi að berjast í hraðan nefnir þurfið á honum að halda, ekki sagt. Síðan sjáum við að þau eru komin í level 2 kassið og þá eru það orðið hérna 14 sinnum hægvirkara heldur hérna að vinna með level 1 kassið. Við sjáum að þetta engin smá munur að vera komin hérna í level 2 kassið. Mutexar eru sérstaklega lásar sem við förum yfir í stýrikerum. Og hér sjáum við hérna 200 sinnum hægvirkara að fara yfir í vinsluminnið. Þannig við sjáum hérna svona hægt og rólega hvernig hlutin að stækka eftir þið fara niðar. Og takk eftir að hérna vera að tala um að lesa 1 megabæt og minni og það kosti 2500 nanosekundur. Við erum að tala með þetta svona hægt og rólega að verða rosalega dýrt að gera sík staðseta hérna á harðdisknum á nýjum stað arminn. Það komið 10 milljón nanosekundur. Þetta svona ástæðan fyrir því að Google og þessir eru byrjað að púsla öllu niður og reyna með þess að halda öllu sem ég geta í vinsluminni. Og taki eftir að það ódýrara að fara hérna gegnum nettengingu í næstu tölvu og sækjum minninu þar heldur hann að fara á harðdiskinn. Hann svo haugurkur. Þannig að við sjáum að þetta svona hluti sem byrja að skipta máli Þeir eru byrjar að hafa hérna, meir og meiri infrastruktúr. Þeir eru bara hérna, vinna okkur betur og betur upp. Solid state diskarnir eru reyndar að breyta þessum reglum. Þeir eru byrjar að ná netkortunum. Þannig að það svona mikla breytingar að gerast hjá stóru fyrirtækinum út af því. Þetta ekki áhugavert. Það svona mjög... það hérna 10-9. Sérst hérna 9-0 nákvæmlega. Þannig að þetta mjög lítill tími, hérna í okkar tíma, ekki satt. Nanosekundur, 10-9.
En þetta allan hluti sem skipta máli. Og þetta hérna eitthvað sem ég vil að ég allan hafið í huga og virkilega pæli því að því stærri sér hlutni verða í kringum ykkur, því meira bera þessa tölur að skipta máli. En þanga til, þá skulle ekki vera berjast í hraðan bara að því bara, ekki satt. Því að venlega þeir eru að gera eitthvað sem á hraðvirt, þá verður það eins og hafi séð, það verður svolítið ólæsilegt. Þannig að læsileiki kemur fyrst, síðan fyrir við að pæli hvort við getum kreist eitthvað út úr þessu. Þannig að það sem við ætlum að fara yfir núna kasminnið og fyrstu glærurnar eru bara til að þið áttu ykkur á kasminnu en það langt frá því eins og þið munu sjá í heimaverkefnunum eins og raunveruleikinn Við segja spurning. Þessari? Byrjum við. Þetta hérna sem sagt frá hérna hvað, CA, þetta ekki fylki hérna? Ja, Kalifornía og Holland og svo tilbaka. Þetta sem sagt hérna vandamálið þegar við erum komin í gegnum internetið að þá eru bara takmarkað hérna, þá eru það bara takmarkað við hraða ljósins eða ekki. Ég búin að tala hérna á sínum tíma að við ráðum bandvítinni en við ráðum ekki hérna hraðanum eða þessi latencyinu sem að kallast. Það að segja, við getum reiknað mjög einfalda út hvað tekur langa tíma fyrir hraða ljósins að komast á milli heimsálfa og við getum ekki gert að hraðvirkara. En við getum haft eins marga línur og við getum til að fá meira í einu í gegn. Og það það sem við sjáum að hérna vandamála, alveg samvæntu sem við vinna hérna í pínu litlu hlutum inn í örgjörunum eða hvort þú eru að fara á milli heimsálfa. Og þetta eru rosalega áhrif á til dæmis eins og Amazon og þessir. Amazon hafa komist að þeirri niðurstöð að þeir tapa eitthvað vist miklum pening fyrir hverjar 100 millisekundur sem að hérna bætast á. Þannig að þeir geta séð tap í beinum peningum með hvað það tekur langa tíma fyrir fólk að bíða, þegar fólk nennir ekki að bíða á lengi hérna síðanum sínum. Þetta ástæðan fyrir að fólk reynir að hafa serverna sína alltaf í löndunum eins nálagt hérna stöðunum þeir geta. Þeir sem spila þessa tölvuleiki sem þurfa akkurat viðbrögð alveg á staðnum, þið vitið þá bara, ég get ekki spilað leikið með við eitthvað hérna hinum inn á nettinum, af því að það bara ekki hægt bara út af eðlisfræðinni að fá hraðan meira niður. En við getum samt fundið svona theoretical mörkin, ekki? Ok, þannig að núna ætlum við að fara yfir hvernig kasminni virkar og eins og ég segi, þessar hérna, glærur hérna eru sem sagt þær eru ofur einfaldar, þannig að fyrstu glærurna núna í þessum tími eru þannig að við erum svona hægt og róla að byggja á hvernig kasminni virkar og í næsta tíma þá ætlum við að fara alveg endanlega eða hvernig það Það alltaf komið nokkuð mikið að því hér. En það kannski fínt að nefna líka þetta næst síðasti tíminn. Í næsta tíma þá verður sem sagt síðasti tíminn í þessum áfanga sem nýtt efni. Eftir það bara gestafyrirlesarar og síðan hérna upprifun. Þannig að efnið sem þið þurfa að kunna fyrir próf og svo frammeis verður búið í þessari viku. Þá hafið svona val. Að hérna koma og hitta flotta gestafyrirlesara og geta spurt á spurninga og séð hvernig hérna fólk nota hlutin í raunveruleikanum eða þá hérna að þið bara hreinlega mætið ekki tíma og getið þá að horta á þetta netinu og einbytta ykkur öðrum áföngum eða þá undirbúa ykkur undir próf. Hljóma það ekki bara rosalega vel. Flott. Jæja. En þá sjáum við hérna. Hér með kasminnið á örgjörunum. Og síðan vinnsluminni hérna fyrir neðan. Og það miklu, miklu stærra. Við erum að tala rosalegu stærðamunur á milli þessara minna. Þannig að það sem við gerum að við sendum hérna minni úr vinnsluminnu yfir í kasminnið í jafn stórum einingum. Við erum búin að fyrirfram ákveða hversu stóra einingarnar eru og þetta harðvírað inn í örgjörun og fyrir vinnsluminni. Þetta fyrir alltaf í sömu stærða einingum hérna milli. Þannig að ef að hérna þykir einhverja move aðgerð sem þetta að ná eitthvað vinsluminni og það ekki komið hérna í kasminni, þetta svona eins og þetta sé hérna út í bílskúrin, þetta ekki komið hérna á skrifborðið ykkar. Að þá hérna þarf að senda þessa heilu blokk og seta hann einhvers staðar inn í kassið. Og takk eftir að
það skiptir ekki máli þótt þið vilji bara eitt bæt eða ekki. Þið þurfið alla blokkina. Og hún alltaf á sama stað í vinnsluminni. Þetta eins og hefur tekið hérna niður vinnsluminnið og skipti bara beint niður svona hérna hvað var að segja, svona eins og Bretar og Frakkar gerðu Afríku þekki, bara með beinu línu þegar voru hérna sem sagt ákveða hverju ættu hvað. Þannig að það búið að taka vinnsluminni og skipta þið niður svona stóra kubba sem eru allir af stórir og þeir eru alltaf að sama stað. Þannig að þegar við byggjum hérna, einhverja einingu inn í þessu kubb, þá þarf að taka hann í heildsinni og afrita hann yfir í kassið svo að sýta að gera eitthvað. Ok, þannig að við ætlum að hérna, vísa í til þess blokk 10, þá þarf að afrita hana og setja hann eitthvað nýjan stað. Og þetta kemur náttúrulega niður á svona öðrum pælingu sem þurfum að skoða eftir og það hvar í kassminni setjum við það og hvað hendum við út eða búið að fylla það. En nú skulum við skoða hvað sem við köllum hérna kass hitt og rosalega mikilvægt fyrir bara í kassminni. Við byggjum blokk nummer 14 og nú vill hann til að við erum með blokk 14 í kassinu. Þá eru komið þessu köllum kass hitt að því við erum með í kassinu að gera strax. Þannig að þetta svona eins og þið gerum move í hérna, skipun í assembly og það gerðist rosalega hratt bara einfallega þegar var í kassinu. En ef það beðið eitthvað sem ekki í kassinu, þá þetta miss. Og það þýðir að þið gerir múfskipun og hún svona 200 sinnum lengur að gerast, eða ekki. Það svona, þeir að býða rosalega lengi eftir að fá, hérna, fá það sem þeir að náu í minnisluminu yfir í kassið. Og einu munur þarna bara hraðamunur. Bara að það finnið hraðamunin. Forriti keirir alveg eins og áður. Það engin munur þarna á assemblíinu. Það núna þarf að fara hérna niður í vinsluminnið og munið að þetta var heiljarinn á ferli. Það þarf að fara út rörgjörunum, það þarf að fara hérna í minniskontrólerinn, hann þarf að senda hérna kas og ras skipanna sína til að segja í hvað röð er þetta og svo í hvað hérna kolum er þetta og svo þarf að senda þetta allalega tilbaka. Þannig að það þarf að ná í blokk 12 og setja yfir í kassið. Sér þýðir að næst þegar hann byður þetta, þá var það rosalega hraðvirt. Síðan spurning. Hversu mikið er geymt í svona kassminni? Ég akkurat með glæri það og við skulum að skoða hvað það mikið á skel. Kasta áfram hérna, ánægð með þessa spurningu. Þetta nefnilega hérna, þetta skemmtileg spurning. Þannig að núna kemur þetta niður á tvo hluti. Við erum með eitthvað sem heitir placement policy, sem reglan sem segir til hvar á að setja inn í kassminnið. Og þetta eitthvað sem þið munið læra í þessum áfanga og það nákvæmlega í hvaða staðsetningu á að setja hérna blokkina. Síðan eitthvað sem heitir replacement policy sem því að þið eru búin að fylla kassið og þá þarf að henda ykkur meinum út. Og það vill henni til að það eitthvað sem að, hérna, fólk ennþá að rannsaka. Og ástæðan svo að hérna replacement policy hún svolítið mikilvæg. Því að við erum búin að fylla kassið og við þurfum að velja einhver til að henda út. Og það til endalausar útfærslur á því. Það sem eru algengastar eru hérna eins og hvernig least recently used. Það að segja sá sem var síðast notaður, eða sem stimma yfir minnstur notaður af því að þeim blokkuðu sem er í kassinu, hann sá sem ætlum að henda út. Af því að það ólíklegt að við sem varum að vísa strax í hann. En það sem að hérna svolítið skemmtilegt við þessa hérna replacement policy reglur að í raunveruleikanum þótt að fólk sé búið til fullt af einhverjum starffræðilegum módelum og segja nákvæmlega hvernig það á að vera svo framvegis. Þá í raunveruleikanum þá hugbúnaður svolítið misjafnið ekki. Ég nokkuð vissum að vörð og fyrsti persónu skotleikur þeir eru svolítið öðruvísið hvernig þeir nota minnið. Og ef við tökum öll þessi mismunandi forrit eins og við gert í dag og þeir eru sett hérna í gang á einhverjum hérna í einhverju svona umhverfi til að fylgjast með þessu, að það er rosalega erfitt að segja nákvæmlega til hvað hefði verið best að henda út og hvað ekki. Sem þýðir að þótt að við séum með fullt af flottum svona starffræðilegum módelum fyrir þetta, þá í raunveruleikanum þá oft búið til eitthvað svona sem passar rosalega vel við allt þetta sem við erum búin að vera hérna, allskýrs forrið sem við erum að keyra, svo svona tvíka til og svo haldaði fyrir augun og segja, við skulum setja svona inn og við skulum segja þetta sé bara gott. Ekki. Þannig að staðrendir er svo að þetta er rosalega mikið svona samblanda af fræðilegum hlutum
Og svo koma hérna einhverjar svona reglur inn í sem eru alls ekki fræðilegar. Það svona bara út frá því sem að þau eru búin að sjá og virðist allt í lagi og við skulum bara leyfa þess að vera svona. Okay. Þannig að nú skulum við að skoða hérna með kasminnið. Við erum sem sagt með mjög hraðvirt kasminni sem S-ramminni inn í örgjörunum. Í gamla daga voru þetta bara kubbar. Við þurfum að setja þetta sérstaklega á móðborðið bara eins og vinsluminni. Og ef ég maður rétt, þá vorum við eins og til dimminni í gamla daga sem voru kasminni. Þannig að þetta svona búið að þróast þannig að þetta komið inn í örgjörunum. Þannig að kasminni núna inn í örgjörunum og við erum komið þrjú mismunandi kasminni inn í örgjörun í nútímörgjörun. Það eru 2-3 og venjulega kalla level 1, level 2 og level 3 kas. Þannig að þetta svona típiski struktúrin. Við erum inn í örgjörunum og svo strax við þurfum að fara inn í vinsluminni þá þarf að fara inn alveg út fyrir og fara svo heiljara löngu leið. Hérna uppbyggingin á örgjörunum og svo smá dæmi I7 örgjöra í dag og hvernig kassið í honum Og við hefur verið að tala þetta eins og þetta sé bara eitthvað svona eitt kassminni og hvað svoleiðis. En staðreyndin svo að við erum með mörg kassminni. Nú erum við hann, við erum með fleiri en eitt kjarna inn í örgjörunum sem þýðir að hver og eitt kjarni getur að vinna í einu forriti að keyra næstu skipun. Þeir geta ekki unnið saman í sama forriti nema sé hanna þannig að sé sikkur að vinna sömu vinnuna. Við erum mjög svipa og þeir eru með fólki vinnu. Það bara sömu hluti sem við getum ekki gert saman í einu að þess að hérna hæja á, ekki satt. Sumt sem getur skipta á milli tveggja þriggja einstaklinga. Og hver og eitt kjarni hérna með sinn eigin register. Negin register og sinn eigin vinnslu. Það bara eins og annar einstaklingur. Og hver og einn með sitt level 1 kasminni og það hérna bara eins og verum með sitt eigin skrifborð. En takið eftir að hérna eru með það sem kvöldum datakass og instruction kass. Í level 1 kass. Þið sikkort kassminni fyrir hvort það skipanir eða hérna fyrir gögn. Síðan inn í þessum hérna kjarna, þá erum við level 2 kass sem hluti af þessum tiltekna kjarna. En síðan level 3 kassið eitthvað sem sameiginlegt með öllum. Og við munum fara í gegnum svona ýmis vandamál sem gerist í stýrikerfum og það til dæmis að Ef að þeir að vinna með sama minnið, þá getur einhver komið hérna með eldgamla útgáfið ekki. Hvað veit eitthvað tölu hérna og breytið í, hinn með sömu töluna og svo hækkaðir báður úr töluna og svo yfirskrifaði saman minnið. Það voru að tala hérna, það allt vitlust, eða ekki. Og það svona pælingar sem það þarf að pæla í. Þetta verður svolítið flókið, eða ekki. Hvaða útgáfa rétt útgáfa? Við sjáum hérna, við erum með kannski sömu breytuna hérna minni, Og þeir eru báðir að vinna með hana og það þýðir að ef einn búin að uppfara kassi sitt á einu stað, þannig að það þarf að passa þessi uppfart ekki bara hér, heldur upp hérna líka. Þannig að þetta eru rosalega mikla pælingar sem eins og stað þegar við erum að vinna með marga kjarni einu. En þú varst með spurningu sem var að pæla í stærðanum og hérna eru svona típiska stærðir, 32 kibibæt fyrir level 1 kass, takk eftir þetta mjög lítið. Í sama burðu við hérna allir þessi gibibæt sem við erum með vinsluminni. Við erum með level 2 kass sem hérna 256 gibibæt sem hefur verið mjög svipaðar tölur. Það í gamla dag fóraði jafnvel upp í 512. Þetta mjög flöktur mjög mikið að láta hraða mismun og svo frammeist. Þannig að við sjáum að hérna eldri örgjörur jafnvel með stærri level 2 kass. Eldur en hérna örgjörur í dag. Og svo erum við 8 mebibæta level 3 kass. Takk eftir hvernig þeirna þetta stækkar rosalega mikið en okkur finnst þetta ennþá vera rosalega lítið, eða ekki? Og það af því að þetta hérna háhrafa kass, eða ekki? En ef við skoðum hérna hvað þetta kostar okkur mörg klukkuslög að vinna með þetta þá level 1 kassi hérna svona 4 klukkuslög að meðan hérna eru komið sem sagt 11 og svo upp í svona 30-40 og svo náttúrulega verður þetta ennþá stærra. Síðan spurning. Já, hvað algengasta sem að hérna notað í kassminnu? Ef þú keyri forrit, þá skulle við segja að það sem algengasta í því til dæmis ef við keyrum eitthvað main for, hérna bara segjum hello world, og þá náttúrulega þarf að hlaðinni minni assembly skipanda fyrir main. Og það þarf að hlaða inn minninu
sem með strenginum Hello World. Þannig að þeir fara hérna á sikkur á staðinn. Og svo fer það bara eftir hvað örgjörnum að gera með tímanum þegar hann að vinna og alveg mikið. Þá þarf hann að henda ykkur út og það sem endur meðurinn er það sem mestur að nota. Það það sem skiptir máli. Þannig að við erum mest að nota það sem að hérna forður að gera mest, eða snerta mest. Þannig að því meir sem hann að vinna með eitthvað, því líklega það hérna, að vera hérna hjá okkur. Alveg svo ef við erum að vinna á skrifborði, ef við erum að vinna mest með eitthvað, segjum við sem að tekna mynd, þá eru pennarnir okkar og hérna, blaðið okkar svo framvegin sem erum mest að nota. Þannig að bara það sem við erum mest að vinna með þessa stundina. Það í kassinu. Og þetta típisk stærð á hérna, Intel-örgjörum og það hérna á AMD. Það 64 byte. Að blokkirnar okkar sem að fara inn á milli séu 64 byte. Og það venjulega alla leið. Það fara úr minninu, hingað og þetta alltaf afverða sem 64 byte alla leið þangað til að registerin alltaf taka bara í sinni stærð. Það getur registerin vita ekkert kassminni. Það bara vísig á minni og það fer bara eftir hvað tekur langan tíma hvort þú fórum í kassminni eða vinnsluminni en fyrir hérna örgjörunum þegar hann ná í eitthvað þá hefur hann ekki hugmynd um þetta bara þetta bara gerðist og svona að vinna með þetta og sumt tekur bara styttri tíma og annað lengri tíma. Önnur spurning. Fjóra kapla. Já. Meina fjóra kor. Já. Kjarna. Já, sem sagt hérna, þetta fín spurning sko, við skoðum þannig mest í stýrikerfum, en spurningin sem sagt hérna, hvernig í raunni bara forritur dreift á milli kjarnana? Og þá það þannig að það eitt forrit per kjarna, nema ef að hérna, ef forrit hannað með svona hérna þráðum í huga eins og kallast. Og það þýðir einfallega að eins og kjarnandi virkar allt til að nefna þetta, í nútíma örgjörum, þetta á ekki við nútíma stýrikerfum fyrir ekki, þetta ekki öll stýrikerfi, að þá það þannig að það lítil klukka inn í kjarnanum. Hún stillt á svona 100. Sekundu, svo hérna forrit að keyra og svo eftir 100. Sekundu á altinu hérna hringi klukkan og þá fær hérna örgjörum sem skilaboð, heyrðu, nú að þú að hætta því sem þú ert að gera, þú ert að fara að hinga í stýrikerfum og keyra eitthvað kóða. Þá fer hann þangað, vistar öllu registerin úr örgjörunum yfir í vinnsluminni, tekur öllu registerin og öðru forriti yfir í vinnsluminni, stillir klukkun á 100 hérna, sekundu, kveikir aftur. Og þetta gerist nógu hratt í þess að okkur líðurum sem sé fullt af forritum að keyra á sama tíma. Það bara hver og einn að fá smá tíma og svo alltaf verið að taka registerin upp og niður. Þannig að hérna, þegar við erum með sem sagt hérna, marga kjarna, þá ræður kjarnin bara við eitt forrit í einu. Ef við erum með forrit sem búið að brjóta niður, þannig að gerir marga hluti einu, þá þýðir einfalla það eins og að vera með tvo kjarna sem að vinna allt aðra vinnu. En þetta ekki, annar getur ekki tekið við af hinum einhvern veginn svona inn á milli. Þeir bara, þeir vinna sína vinnu alveg sjálfstætt. Þeir geta allir gert allt. Það engi munur á þeim. Það eru, ef maður skoðar þetta mjög djúft baku tjöldin, þá eru sumir hluti sem þú vilt að séu alltaf á sama kjarna. Þú vilt stundum að hérna að sumir forritin séu á sama kjarna bæði af því að hérna ég myndi nú ekki segja alltaf kassið síðan skipta máliðar þótt að væri þæginlegt að hann sé alltaf með sama kassið. En það sem hefur alveg meiri áhrif er að þegar hérna við erum að skipta á milli sem sagt forrita að sem sum stýrikerfi pæla meiri en önnur og það að hérna vinnsluminni dreift á milli allara kjarnana. Þannig að þýðir að fyrir eftir hvað að minni alltaf vísi í hver hraðvirt það Þannig að það vill henni til að ekki bytta á milli kjarnana, heldur við marga örgjur á sama móðborði, þá byrja að skipta máli hvernig við útlutum minnið. En það eitthvað sem að mjög djúpt og við þurfum ekki að pæla í þessum áfanga. Þannig að ég segi, það eru mikla pælingar bakvið akkurat á hvað kjarna maður setur hlutina og við skoðum það í stýrikerfi. Okay. Þannig að hér getum við séð sem sagt smá svona uppbyggingu á þessu og ég ætla aðeins að benda ykkur á annað líka. Við erum með hérna eitthvað sem heitir 8-way, 8-way og svo 16-way CAS. Við erum eftir að fara í hvað hérna svona 4-way, 2-way hérna, og svo framvegis CAS er.
Og það svona hluti af því sem þið þurfa að hafa í huga þegar þið að vinna í heimaverkefninu. Þannig hérna sjáum við svona niðurbrotið á þessu í töflu, bæði access-tímana, stærðirnar á kassinu og svo hérna það sem við köllum way, associativity. Það er eftir að blokkstærðirnar alltaf að sömu, því að ef það væri ekki að sama það væri hægt, en það getur verið óþægilegt fyrir þá sem að búa til vilbúna en það þurfa að vera að skipta þessu upp á leiðinni. Ok, og svo kemur hérna í þessu köllum set og það hluti af þessu way fyrirbæri sem við skoðum hérna eftir. Og muna vinnsluminni náttúrulega margfalt hægvirkara, 10-20 sinum hægvirkara heldur en kassið. Nú ætlum við að fara yfir þessa way-skiptingu og það virkar þannig að við erum með sem sagt, vanta texta hérna í, allt í læm. Við erum með þannig uppbyggingu á kassinu að við brjótum það niður eitthvað sem köllum set. Og það skipt niður í tveiri veldinu S. Þannig að við erum að segja að þetta akkurat margfald á tveimur, en það verða sem sagt svona tveiri veldinu S set, eins og við köllum það. Inn í hverju einu setti eru síðan það sem köllum tveiri veldinu E línur. Þannig að við erum komin svona tvíviðan arri, það ekki, af hérna kassinu. Og inn í hverju einni línu það sem við köllum hérna sem sagt bæði náttúrulega blokkin okkar, sem sagt, takk eftir þetta svona smá orðaforðu sem við erum að læra núna. Við erum með set, við erum með línur og við erum með blokkir. Blokkin þessi til dæmis 64 byte sem við erum að flakka með úr vinnslumunni yfir í hérna kassið. Línan, við getum ímyndað okkur þetta sem hérna segjum þetta sem svo myndarammi. Ef að blokkin það sem við ætlum að setja inn í myndaramman, þá það bara bætin sem við viljum setja inn í myndaramman. Að meðan hérna ramminn sem við getum setta í lína. Þannig að þegar við segjum lína þá getum við séð fyrir ykkur svona myndaramma sem við erum að setja hlutin inn í. Þannig að það sem inn í línunni hérna svona binary uppsetning, það að segja blokkin sjálf í binary, sem verða 64 bitar ef þetta hérna, ef þetta sem sagt eins og Intel örgjörinn, og sjáum þetta tveiri veldinu B, þetta markvöld á tveimur. Síðan erum við með þessu kvöldu tag, og við getum ímynda okkur tag svona eins og kennitölu á hérna blokkinni. Þannig að við vítum þetta þessi tiltekna blokk, eða ekki. Þetta eitthvað svona auðkenni sem segir, þetta blokkin sem við erum með. Síðan erum við með bita hérna sem heitir valid bitin. Og ef hann einn, þá tökum við mark á innihaldinu, og ef hann null, þá segir við þetta bara sem gamalt rusl. Og þetta getur til dæmis gert ef að hérna, eins og við sáum hann á myndinni að þau eru með mörg kass, einn örgjörun búin að skemma hérna eitthvað sem var í kassinu fyrir öðrum, þá þarf að invalid þetta, þá þarf að senda skilaboð yfir þannig að hann passi að hann sé ekki með eldgamla útgáfu í gangi. Og þá þessi valid bitur settur á 0. Þetta getur líka hérna gerst þegar við erum að hoppa á milli forrita. Það að segja við gætum lent í að hreinsa kassi á milli. Þannig að þessi valid biti, það bara ég tek marka, hvort tek ég marka á þessu eða ekki. Ok. Það fínt aðeins að útskýra af hverju við erum að brjóta þetta svona upp, eins og segja þetta, við erum alltaf svona hægt og rólega að sjá þetta betur og betur. En ástæðan fyrir við erum að brjóta þetta upp með svona einföldum aðferðum að því að þetta þarf að gerast alveg óhugnalega hratt, eða ekki? Við erum að vísa í minni í hverju einustu skipun og við erum að gera allt svo hratt að þetta má ekki taka tíma. Sem þýðir aðferðina sem við erum að nota til að setja hluti einhvers staðar inn í kassminnið verða að vera svo hraðvirk að það má ekki vera einhver svaka lógik, eða ekki? Það má ekki vera flókið, má ekki taka mikið tíma. Þannig að hér sjáum við að kassminnið í heildsýni, við ætlum að reikna út stærðin af kassminnu, það markvöldu sett, hvað eru mörg sett í hérna kassminnu, með fjölda lína inn í hverju setti og svo með stærðin af blokkonu sem getur sett inn í kassið. Þá eru komið heilda stærðin af kassinu. Ekki? Og ég komi hérna svolítið langt yfir á kaffetíman, ekki? Ekki taka pínu pásu og halda sérna áfram. Jæja, þá höldum áfram. Við vorum að fara yfir þessa hérna uppbyggingu á kassinu, þar sem við erum með
tvíviðanarri að settum og línum, kalla stóra E og stóra S. Og svo erum við stóra B sem var blokk stærðin í bætum, tveiri veldinu B, litla B. En þessu eru með sem sagt í hérna, kassinu eru svona línur, eins og ég var að nefna. Og við skulum skoða núna einföldustu útgáfuna af þessu, kalla direkt mapped kass. Direkt mapped kass þegar stóra E, í þessu tilfelli, eða sérst litla E hérna fyrir stóra E, einn. Það að segja, við eru bara með eina línu í hverju setti. Þannig að það alveg bara búa hérna fyrirfram ákveða, það sé bara ein línu í hverju setti. Og nú skulum við skoða hvernig þetta við eru með 8 bæta kass, sem hér kassið hérna með 8 bætum. Og við ætlum að hérna fara að vinna með þessa hérna bita. Og takk eftir að það sem við gerum að við tökum minnisadressuna. Og þetta mjög mikilvægt. Minnisadressan, og í þessu tilfelli á físikal minninu, eins og kallast, alvöru vinsluminnu, hingað til hafið aldrei verið að vinna með alvöru vinsluminni þegar hafið alltaf verið að vinna með þessu kvöldu síndaminni, ekki? Af því að hvert og eitt forrit heldur að nákvæmlega, það sem allt minnið í tölvunni, það sér ekki neitt annað, ég þarf að kasta áfram. Þannig að, hérna, það sem við gerum með físikal minnið, sem við hérna, sjáum náttúrulega aldrei í nema við séum að útfara stýrkerfi, að við byrjum að taka adressurnar þar og við möskum þar niður, munið, bitmaskar, þar sem við segjum að hérna, Vist margir bítar hérna byrjun hafa sérstaka merkingu og það hérna sem sagt bítarnir hérna í byrjun köllum við litla b og svo erum við hérna bíta hérna sem segja litla s og svo erum við restin sem hérna litla t. Þannig við erum búin að maska niður vinsluminnið, adressuna vinsluminnið og við erum búin að segja þetta þýðir eitthvað tiltekið. Þessir bítar, þessir tilteknu bítar hafa vissa merkingu. Og merkingi sem það hefur runni, hvort við erum að vinna með sett eða einna blokkin og svo frammeis. Þannig við skulum sjá hvernig þetta virkar. Við byrjum af því, þegar við tvaum minnisadressu, að finna út settið sem við erum að vinna með. Þannig að þegar hérna, kassið fær sagt, minnisadressu, þá þarf hann að byrja að skoða þessa tilteknu bita, S-bitana, sett-bitana. Og hann kíkir á þá bita og ef það stendur hérna eins og hérna 1 í sett bitunum að þá þýðir það lína númer 1 eða afsæki sett númer 1 takk eftir hér sett númer 0 og hann búinn að velja núna sérstaklega út frá þessum S bitum sem voru búinn að maska út úr adressunni og segja þetta sett númer 1 þannig nú búinn að taka burt bara þennan hluta og við búinn að ákveða við að vinna með sett númer 1 af því að það akkurat þessi tilteknu bitar í minnis adressunum sem við að vera að byggja okkur að vinna með. Það næsta sem við gerum að skoða tag bitana og munið að tag var eins og kennitala. Þannig að allir auka bitarnir og eftir hérna, sett bitunum, og þetta bara bitmaski, bara alveg svo við myndum að gera hérna, í C og merki og fullt af F-um bara velja úr þessa tilteknu bita að þá að segja að þessi tilteknu bitar eru kennitalan eða tag og þá segjum við ef að þessi lín valid sem þýðir að það einn hérna og við erum með sama tag í línunni og hérna þá vitum við að þetta hitt þar að segja við erum með þessa tilteknu blokk í minni, í kassminninu þeir eru búin að finna út já, þetta hitt ég er búin að finna tagið ég er búin að finna settið mitt ég er búin að sjá að tagið að sama og minnisadressan að vísa í ég veit þetta í kassinu mínu og þá getum við sagt, þetta hitt og þá þurfum við bara að skila réttu bætið eða ekki nú erum búin að finna út, þetta í kassminu en það var að byggja eitthvað tiltekið bæt og það offset bitandir hérna litla bíð okkar kalla block offset og það sem það þýðir að við kíkjum á bitana og þetta náttúrulega 100 sem fjórir og þá að segja hérna þá það 0, 1, 2, 3, 4 þetta þetta tiltekna bæt sem þarf að skila til örgjörans hann var að byggja þetta tiltekna bæt ekki bara þetta ferli sem á sér stað í hvers skipti sem að ná í
ein hérna eitthvað úr kassinu. Og munið, þetta direkt mapp, það þýðir það bara ein lína í gangi. Ok. Ef þetta væri hérna, segjum að vera að vísa í þessi tilteknu byte með EAX eða einhver álíka, þá þarf hann að skila öllum þessum fjórum bætum yfir í hérna, yfir til örgjörans. Ekki svolítið augljóst þá að ef við erum búin að búta allt niður svona, að þá hraðvirkast fyrir örgjöran að vinna með eitthvað sem akkurat að passa inn í blokkir. Ef við erum að vísa eitthvað í minni sem að væri hérna tvö bæt hérna megin og svo í annari línu tvö bæt, þá þetta að byrja að vera svolítið óþægilegt eða ekki, því að þá alltaf að vísa tvær línur til að ná í eitthvað eitt. Og þetta eitthvað sem við köllum alignment, það að segja hérna, við sem forritarar, kompælinn gerir þetta vola mikið fyrir okkur, hann passar alltaf að við erum að vísa eitthvað hérna í minni, að þá reyna að raða því upp þannig að muni alltaf passa inn í þessar kastlínur. Þannig að ef þetta væri til dæmis dobbul, þá væri það átta bætin hérna alveg frá byrjun til enda. Þannig að við séum alls ekki að vera að lenda á milli tveggja kastlínu. Getum við ekki bara passa það að ef við erum að vísa eitthvað stærinn í miðjun á okkur blokka, þá hérna, tökum við frá bara blokkina frá og með þeim stað sem að hérna vera að vísa í staðan fyrir að vera með eitthvað svona inn í miðju. Það hægt? Nei. Nei, vandamálið þar að við erum búin að ákveða hvernig vinsluminni skipt niður. Við erum búin að ákveða, svona vinsluminni skipt niður, ef þú vísar í einhverja blokk, þá verður hún alltaf að vera eins og hún er. Hún verður að vera frá þessar adressu að þessar adressu. Og ekki nokkuð augljóst að horfum að bita hana hérna, það minnisadressan sem segir til hvar hlutnir eru og hvernig hérna lítu út. Og þá getum við ekki að færa það til, því að það verður að vera hérna, þessir bitar hérna í settinu. Það verður að vera þetta bitarnir hérna í tæginu. Við getum ekki fært þetta til, þetta bara bitmaskar. Ekki? Þannig að það mjög mikilvægt að muna það. Að búa að skipta fyrirfram niður vinsluminnu og það skipti þessa þrjá hluta eftir hvernig kassið okkar lítur út. Nú skulum skoða lítið dæmi, það sem við erum með aftur. Direkt matt kass, sem þýðir að hérna, stóra E er jafnt og einn, þessi bara ein lína í hverju hérna, hverju setti. Og við skulum segja þetta sé pínu lítið vinsluminni, þetta 16 byte vinsluminni. Og það oft kallað í bókinni stóra M. Og þá að tala að þetta séist vinsluminni okkar skipt niður í svona adressur. Fjóri bitar. Þannig að hérna, við erum komið hérna einn bita fyrir block offset, sem segir til númer hvað bætið inn í blokkinni. Við erum tvo bita sem segir til settin, takk eftir að stóra S jæmt og fjórir, sem þýðir við þurfum tvo bita til að vísa inn í settin okkar. Og svo erum við einn bita eftir fyrir tægið. Og það alltaf bara restin af bitunum sem við eigum. Þannig að þá sjáum við, ef að það gert einhver hérna vísun til vinsluminnisins, eða sem bara sagt, mér vantar núna adressu 0000, þá byrjum við að kíkja núlinn hérna, sett bitana, og þetta sett númer 0, nákvæmlega. Þannig að við erum komið að hér. Og við sjáum þetta miss, sem eðlilegt að þekki, af því að það ekki í kassin okkar, það tómt í byrjun. Þannig að við erum bara að sjá, það ekki hérna, sem þýðir að við þurfum að setja inn núna, þessi núna erum valid, kíkjum að hérna bita hérna út í enda sem tægið, það tag 0, og svo horfum að minnsluminni sem svona hérna bara array, og þá vitum við að hérna arrayn sem sagt byte 0 og 1 í byrjun, að þetta alveg 0 og munum það fyrirfram búið ákveða, þetta alltaf 2 byte, alltaf að sömu stöðum með minnsluminni. Þannig að við erum komin núna, blokkin okkar komin hérna minni, núna ætlum við að vísa í minnisadressu 0001. Þetta hitt eða miss? Miss. Þetta reyndar hitt. Og ástæðan svo að þetta sama sett, byrjum að kíkja á setti, þetta sett 0, þá fyrir við sett 0. Svo segjum við, þetta sama tag, það 0, hann valid og það 0 hérna, þetta hitt. Ok.
Ef við ætlum að fara í minnisatriði þessu 7 sem 0111. Hitt eða miss. Miss. Þannig að fylla inn í töfluna fyrir mig líka. Sett 3 eða ekki. Þeir verum 1-1 í sett á bitunum. Það þessi 2 í miðinni. Sett 3. Valið 1, já. 0-1 inn í blokkina. Þannig að miss. 0. Og það náttúrulega ekki 1 hérna. Það þessi tægið 0 af því að bara þessi eini bitun enda. En takk eftir að hérna, það skiptir engu máli hvað hérna aftast, að þetta samt bæt 6 og 7, þegar við dralt að blokkið er alltaf fyrir fram ákveðnar. Ok, hvað með hérna? 8. 1, 0, 0, 0, 0. Hitt eða miss? Hitt? Þeir reyndar miss og ástæðan svo að hérna, þetta sama sett, svo kíkja á kennitöluna sem var tæði okkar, Þetta kennitala 0, kennitala 1, neða tag 0 og 1, þetta ekki sama blokkin. Sem þýðir að þetta miss. Sem þýðir að henda út þessum og setja núna 1 hérna. Sem þýðir að þetta núna minnisvæði 8-9 í staðan fyrir 0-1. Þannig við erum búin að skipta þetta allt annar einstaklingur. Nei ekki, allt önnur blokk. Og núna þurfum við vísum hérna í 0-0-0-0, þá var þetta hitt eða miss. Þetta miss, nákvæmlega, því að núna verið að segja, ég ætla að vísi sett 0, ekki sama tægið, talandi ekki sama kennitala. Því þið eru núna að fara að yfirskrifa þennan aftur tilbaka með þessar útgáfu. Þetta þessu góðlega svona konflikt miss, því að takk ég eftir að ef að þessi hérna hafi ekki komið inn á milli, þá hafði þetta ekki verið hérna, miss hér. Þessi eru að kíkja á sama stað, eru að berjast úr sama stað, En það hefði munað öllu hefði hann geta verið aðeins lengur hérna í kassinu þegi. Þannig að þetta svo kvöldum potential thrashing. Thrashing þegar þetta byrja að vera hægvirt og hérna, vera erfitt. Og við viljum einhvern veginn laga þetta vandamál. Þetta vandamáli sem við viljum ekki hafa. Þannig að takk ég eftir að settin hérna Þetta svona eins og klósettið ekki. Það má bara vera einn en einn í einu og við erum með hérna svona hálgera kynjaskiptingu ekki. Það eru 4 kyn í gangi. Við erum með hérna sem sagt að allir sem að eru af setti 0, segjum eitthvað kyn 0, mega vera hérna inni en þeir sem eru sett 1 mega ekki vera í neinum að hinum. Þannig við erum með svona akkurat þessu salerni, þannig við erum með kvenkyn og kallkyn nema hann erum með 4 mismunandi kyn. Og síðan erum við kennitöluna hérna aftan á. Þannig að við erum með svona hérna skiptingu. Við skoðum það aðeins betur eftir út af hérna af því þetta var direkt mapp. En við skulum aðeins skoða núna með hitreit. Nú að þannig að hérna missreitið, við erum að tala svona típist missreit svona 3-10% af level 1. Þannig að við sjáum að missreitið venjulega rosalega lítið. Meiri hlutin af forritunum okkar með gott locality, að við erum alltaf að vinna með einhverja forlúpur eða við erum að vinna með eitthvað aftur og aftur, þannig að það mjög sjaldgæft að við séum að lenda mikið í því að það sé mikið miss. En það við pælum í því, var ekki tölvan okkar, ef það var alltaf með miss, þá var hann alveg óheyrilega hægvirk. Hengi, tölvan okkar væri hérna, til dæmis 200 sinum hægvirkari ef hann var alltaf að gera miss á kassi. Það bara að vinna beint með vinslu minni. Þannig að hérna, það sem við erum að hafa í huga hérna, að við erum með mjög mikið af, sem sagt, hérna, ódýrum aðgerum hérna, í level 1 og level 2 kassinu, sem svona 1-2 klukkustu upp í 5-20. En í hvert skipti sem við fáum eitthvað sem maður hérna miss, þá var rándýrt. Það kostar okkur hérna 50-200 klukkuslug. Við erum að tala þetta hérna í hvert skipti sem eitthvað kemur upp á þá það mjög hægvirt. Það meiri líklegt að Spurningin er meiri líkur að stór forrit missi meira? Ekki endilega. Af því að kannski forritur svona stórt en hann nota bara eitthvað pínu lítið brota sér. En það við pælum í því stór tölvuleikur hann getur verið rosalega stór
En hann bara að vinna með eitthvað pínu hlut í einu. Þetta borð, þetta hérna, þessa fígurur og hvað svoleiðis. Og hann alltaf að gera það sama aftur og aftur og aftur sem þýðir það meiri líkur á hlutni sig í kassinu. Þannig að stærðin hérna, skiptir venlega ekki máli, en það skiptir máli hvernig forrið að vinna. Ef þetta eitthvað svona fáranlegt forrið sem aldrei að gera sama, þá það náttúrulega eitthvað svona sem geti haft áhrif. Já, illa skrifu forrið geta hérna, haft verulega áhrif. Ég held að vesta sig mann eftir eitt nefandi gerði þegar hann var að byrja hérna í náminu. Þetta eru svona hérna 7 ár síðan eða eitthvað líka. Að þá var hann að búið til gluggaforrit og hann kunni ekki að hérna, taka gildi af einu glugga og láta fylgja yfir á næsta glugga. Svona alveg grænn í forritun. Þannig að hann gerði þetta svona einfalt fyrir sig. Hann tók bara gildi og skrifaði skráa disknum og hlóði upp hinum einn. Það geti ímynda hvernig hraðamunur er þar á móti að hafa þetta bint í minni. Þetta svona illa skrifu forrit eru venni alltaf fjarri. Alveg sama hvað. Bæði læsileika og líka hvernig þið vinna. En nú skulum aðeins pæli því. Mynduð þið hérna mynduð þið trúa mér ég myndi segja að það sé tvisvarsinu dýrara að vera með 99% hittreitt á móti 97% hittreitt. Þetta svolítið skrítið að orfa á þetta svona hekja, því að þetta svo gaman að segja, þetta 99% hérna hittreitt og svo allt ekki 97, það hljómar eins og þetta segja engi munur. En við pælum í því hvert skipti sem við kemum miss, þá það rosalega mikill tími sem fer í það. Þannig við sjáum að hérna fullt af hittir og slóttýrt, eitt miss kostar okkur alveg heilan 100 sinni meira, eða ekki? Sem þýðir, ef að hittreitið 99% á móti 97, þá eru að tala miklu, miklu stærri tölur. Og þetta ástæðan fyrir við tölum aldrei hittreit. Við tölum alltaf missreit. En þetta svo villandi að horfa á svona. Þannig að prósentur geta verið rosalega ruglandi. Þannig að missreitið að eina sem skiptir okkur máli. Því meira missreit, því miklu, miklu verra. Ok, þannig að hérna, það sem við þurfum að gera til að gera forritun okkar hraðvirkari er náttúrulega bara að reyna að passa upp á lúpunar okkar, að það sé að vísa rétti minni og að við séum að passa vel upp á temporal og spatial locality. Og hér mjög skemmtileg mynd sem sýnir hérna, sem sagt, munin hérna á þessu. Hér með sem sagt megabyte á sekundu. Hraðin í megabætum á sekundu, þetta er hérna pínúrald mynd en hún mjög nálagt því sem í dag. En takk eftir að hér við meira stræt sem þýðir, því lengra sem við erum út hérna, því meira spatial locality, stærri og stærri skref. Því stærri sem að hérna, gögnin sem við erum að vinna með, því meira temporal locality það ekki. Þannig hér bilið á því sem við erum að vinna með og hér stærðin á því. Og takið eftir hérna hvernig munurinn á þessum hérna, sem sagt á þessu þrívíða líkan okkar, hvernig það hrynur í hraða eftir því sem að hérna, við förum neðar. Þetta pínu villandi mynd, ég þarf alveg skiptin út, það sem sagt, við eigum að vera hæst hér. Þrívítin svolítið eins og þetta sé allt innu hægt hér er langmesti hóllin á þessu öllu saman. Þannig að ef við erum með hérna lítið stræt og eins lítið af gögnum að hægt þá hérna punkturinn, hérna efst uppi, það staður sem við viljum vera þegar við erum að forrita. Við viljum vera hér af því að hraðin langmestur hérna. Þegar við hérna hoppum stærri bil í vinsluminnum, það hefur ekkert opbáslega mikil áhrif hérna. En þegar við förum hérna og vinnum með stærri gögn sem þýðir að temporal locality okkar að verða stærra, þá sjáum við hvernig þetta allt í einu bara hrynur. Takk eftir að þegar við komin hingað, þá eiginlega bara að vinna í vinnsluminnu. Eða ekki? Þetta mjög mikilvæg mynd. Þannig að við erum komið að á meða verum í hérna, þá erum við level 1 kassinu, strax erum við byrja að vinna með stóra hluti,
Og ég tala ekki stræt, stóru hlutir fínir hérna, þá gætu verið komið stór bíl á milli. Að þá byrjum við að hrynja niður. Og svo hérna erum við bara hægt og rólega að fara að vinna í level 3 kassunni og lokum bara vinnslunni. Þannig að þetta þessi svakalegi munur á hraða sem við erum að fara fara niður hérna. Þetta ekki magnað? Skulum aðeins skoða hérna skilinni. Á skilinni til sérstakt file system sem heitir Proc. Þvist, ég hérna í skástrík Proc. Proc sem sagt mappa sem að allt sem við sjáum í henni ekki til. Þannig að ég gera LS til að sjá hvað henni inni og sýni stýrikerfið með það og svo ekki til lengur. Þetta ekki að harða diskunum, þetta bara beint inn í stýrikerfið. Stýrikerfið að sýna okkur þetta. Þetta kjarnin sem sýnur okkur þetta. Hver einasta tala hérna reyndar hérna forritin sem í gangi. Þannig að ef við lesum upplýsingar inn í þessu, þá myndum við geta lesið að þetta þetta forrit, það nota svona mikið minni og svo framvegis. En það sem ég ætla að sýna ykkur þessar hérna skrár sem eru mjög hérna, áhugaverðar. Og ég ætla að gera less, munum forritið sem getur skrólað upp og niður, á skrá sem heitir CPU Info. Og þegar ég keyri hana, þessa skipun, þá sýni stýrikerfið með þessa skrá, og svo þessi skrá ekki til eftir það. Og það sem að þessi skrá sýnir mér allt örgjörun. Þannig að ég get kíkt hérna og séð, sem sagt, takk eftir þetta svona endurtekningar, þetta sérst örgjöri 0 sem hérna kjarni 0, svo kemur aftur endurtekning á öllu saman og kjarni 1 og svo framvegis, það gerist fjórusnum. Og hér getum við séð allt sem að örgjörin getur og kann, sem sagt, stilli, eða hvað hann getur í svona, hvað mann að segja, sérvirkni. Þessar hérna eða vantar eitt svona flagga hérna, þá vantar þessa virkni og stundum hefur áhrif á það sem varum að gera. Síðan hérna kassminnið og annað tekið fyrir og tegundin örgjörun. Hér stendur þetta síði Intel Xeon X5650 örgjöri, svona fyrirtækis örgjöri, 2,67 gigahertz. Og það vill hann til að við getum hérna líka kert forrið sem heitir LSCPU, sem gefur okkur svona aðeins öðruvísi sýn á þetta er nákvæmlega sömu upplýsingar samt sem áður, þannig finnur aðeins meira samt á fleiri stöðum. Og hér sjáum við að þetta sérst X8664 örgjöri og hann skilur bæði 32 og 64 bita, þar að segja hann skilur X86 og nýja málið X8664. Þetta litlendjan örgjöri, fjóri kjarnar og svo framvegis og það sem við höfum áhuga á hérna þetta sem ég ætla að sýna ykkur hérna neðst og það kemur fram á þessum tiltekna örgjöri 32 gigabyte af level 1 datakass og svo annað 32 gigabyte instruction kass og svo 256 gigabyte level 2 kass og lokum 12 megabyte level 3 kass. Þannig við getum kíkt og séð svona upplýsingar um örgjöruna fyrir Windows þá til hérna minna heitir Zeta CPU eða gálega sem ágætis forrit. Það svona forrit sem getur birt allar upplýsingar í svona töppum og okkar svoleiðis. En þetta það sem að hérna skiptir okkur máli. Þegar við erum að fara til búður og kaupa okkur mismunandi örgjöra, þá þetta svona einn munurinn sem hérna á, ekki bara fjöldi kjarna, heldur líka hvernig kassið Og það venjulega þannig að hérna, þegar við kaupum okkur serverörgjöra, þá hann með meira kass heldur en hérna venjuleg 12 á ferðatölur. Þannig að roslega munur þar. Þetta svona eins og að kaupa rútu það ekki eða hérna litla bifrið. Bara sikkur hluturinn og þá þarf meira kass fyrir það hérna serverinn. LED bara data og LED bara skipanir, instructions. Þannig að þegar við erum að keyra eitthvað eins og segjum hérna ég geri GDB bomb, break main, keyrum við þetta. Þessi tiltekna skipun, þegar hún keyrir, þá hún geymd í instruction kassinu. Þegar við gerum eitthvað eins og segjum hérna move, þá þetta tiltekna minni sem staðsetta 0x8 á EPP, það það sem þarf að fara inn í datakassið. En þetta var síðasta glæran síðan með hér, þannig að það pínlítið tíma eftir og ég ætla að rétta aðeins að sýna ykkur nokkara sniða hluti sem að ég geti gert í BombLab.
Og svo skulum bara segja þetta gott eða ekki, nema séu ykkur fleiri spurningar út í efnið. Þetta svolítið, hérna, spurningin græðu meira að vera með, hérna, tvo örgjöra tengdi við sama kassið? Þetta hérna, pínu erfitt þegar þú segir tvo örgjöra, þegar þá skiptir máli, þá tala tvo kjarna sem inn í sama kubnum, eða tvo kubba. tvo kubba. Málið með tvo kubba að þeir eru alveg eins. Þeir eru með sitt eigi level 3 kass. Já, ef þau eru tengdi við sama vinsluminni, þá það ekkert endilega sniðut. Þá varum við með, hérna, við sýnum hérna. Hérna erum við eitthvað sem heitir Non-Unified Memory Access Control. NUMA. Og þetta aðeins út fyrir efnið, en ef þau eru með tvo örgjöra, sikkur á kubbin, þá eru þau með sikkurt vinsluminnið. Og þegar þið eru að, hérna, vísi vinsluminnið þá var þannig að það hægvirkara að vísa í hérna, vinsluminni sem hinn á heldur en hérna, þitt eigið munur getur verið að, ég skulle segja, kosti 10 að fara í þitt vinsluminni það kosta 20 að fara í vinsluminni á hinum örgjörunum það sem að örgjörunin gera til að jafna þetta út að passa bara hérna að vinsluminni sem skipt niður þannig að þeir eiga svona sitt á hvað þannig að Þú átt þennan hluta örgjörunum, svo ég þennan hluta örgjörunum, þú átt þennan hluta örgjörunum. Og það gera verkum að þetta svona jafnast út í þegi. Það að segja, þetta svona áleika lélegt á báðum þegi. En fyrir stýrikerfin og fyrir hugbúna sem þarf að gera virkilega rátt, og þetta eiginlega bara serverum, þetta eru vel aldrei með tvo örgjur á svona heimilistölvu með laptop. Að þá skiptir máli að taka frá minni, sem bara frá þessum tiltekna hérna, frá þessu tiltekna örgjöra og það venna gert í driverum og annað sem að er að taka frá vinsluminni sem bara tengt þessum örgjöra þannig að ef þið þurfa að gera það í hérna eða þurfa að vinna með gagnagrunna eða eitthvað svolist þá voru þetta að stilla þetta þá voru þetta að segja venna bara þetta tiltekna forrið ég vil að það helst sé á þessum örgjöra og það að leiða þetta vinsluminnum frá þessu örgjöra þetta eitthvað sem þið tvíkið venna Það eru hérna það fólk að vinna í því að reyna passa þetta verið sem sagt hérna svolítið sjálfvirkt. Ef þetta tiltekna forrit hér, skulum reyna að gefa því þessu þetta minni. Þið þurfum venna aldrei að pæla því sjálf. Ekki nema sé að fara eitthvað rosalega svona low level forritun eins og kallast. Það einhver til stýrikerfinu eða hérna einhverri svona voðalega sérhæfðu. Mér langar að sýna ykkur hérna eitt með BombLab og hérna Ég hef búin að sýna ykkur að við getum gert svona input.txt, sem sagt skrá sem við getum gert hérna og keyrt. Við getum sagt bomb, tekið input skrána. En þið eru kannski svolítið pirrandi, þið farið hérna og skrifið GDB, bomb, og það fyrsta sem ég geri vel að break, phase 1, break, phase 2, og alveg upp í hérna, upp í 6 eða ekki, úps. Og svo náttúrulega hérna á explode bomb til örgis. Við nennum ekki að skrifa þetta alltaf inn. Þannig að það sem við getum gert að við getum búið til skrá og köllum að bara getum við init hérna. Og ég get skrifa bara hérna, face 1 og skrifum bara hérna svona búin að búi til innar og þegar ég búin að setja þetta inn þá get ég sagt hérna GDB minus Q það quiet, þannig þurfi ekki að hérna sjá allan að textan hérna, þú veist, við byrjum ekki ábyrða á þessu og hvað svoleiðis og hérna, það sem ég get gert síðan ég get gert hérna minus X sem þýðir svona extra og ég segi, keiriðu þessa skrá fyrir mig, þú veist, þegar ég keiri taktu bara þessa skipan hérna beint úr og þegar ég keiri þetta já, hérna Jú, það hérna akkurat það sem vantaði að mér. Það vantaði alltaf break hérna undan. Svo við. Svona. Núna
Fyrir kýrða. Ah, þessan sé ég hérna. Ég var óvart gert hérna þetta hér. Ok. Við þurfum alltaf að segja forriði líka hérna. Bom. Svona, flott. Já, ég hlæja þessi. Ok. Þá þetta búið að gerast fyrir mig. Þannig ég þarf bara að gera þetta í hver skipti og ef þið viljið vera vola svona góð við ykkur, þá getur búið til skriftu sem að gera þetta fyrir ykkur. Nei, ekki. Þannig að þá þurfum ekki alltaf að berja þetta allt svona inn. En þá erum búin að búa til sem breakpointana, þannig þurfum ekki að slá það inn í hver skipti. Það er líka fínt að hérna það er líka fínt að pæla í einu. Það hérna að þeir keyri forðið og segja hérna gleymd að gera input. Að það sem ég get gert líka að ég get gert eitthvað sem ég kalla hérna until sem ég sýndi ekki síðast. Until svolítið skemmtilegt því að hérna það þýðir að taka eftir ég var hér efst uppi svo sagði ég until ykkur stærna fyrir neðan og þá keyrið hann bara þangað og hætti ekki fyrir hann komið nokkað. Þannig að þetta svona í staðan fyrir að gera continue þá ertu að segja keyrið þangað og komin hingað og svo bara ef mér alveg sama ég vil ekki þurfa að muna akkurat þessa tilteknu staðsendingu. Þannig að þá ekki að steppa alveg fullu, eða ekki. En þið munið að þeir geri stepp og gerir bara steppi í núna til að fara inn í að þá geti ítt á enter og þá keyrir hann sömu skipun aftur, bara síðustu skipun aftur án sem þú eru að skrifa hann alltaf í hvert skipti. Annars eru til svona styttingar eins og SE sem gera sama. Og ef ég gerir hérna BT fyrir backtrace, því þeir eru sama, þá eru að sína í hvað falli og svo framvegis. Það annað sem mjög gagnlegt og það að þeir eru að skoða minni þetta svolítið stórt fallina, en það alltaf leim. Það að ég get gert hérna x skástrík, sem ég meina 100 stykki, byte í hex frá ESP. Þetta svolítið hentugt. Munið hérna x-ið var x saman, og nú ég ætla að horfa 100 byte í hex. Og ég ætla að horfa frá stackpointerinu minu. Þannig ég ít á enter, þá fæ ég svona. Og takk eftir að þetta sýnir okkur minnið í Lidlendian, af því að hérna við erum að sjá bara hvernig minnið nákvæmlega. Og þetta getur verið rosalega hendugt. Þannig að ég ætla að sýna ykkur ef ég keiri þetta upp á nýtt. Og ég er komin hérna inn í fallið mitt og ég ætla að gera hérna sem sagt komin inn í fallið mitt, hann búinn að keira fyrir okkur sem sagt að setja upp stackframin. Þannig að ef ég geri núna x-100 byte í hex frá ESP þá lítur þetta svona út. Og ástæðan fyrir ég vil að þið hérna skoði þetta svolítið svona af því að þið getur séð nákvæmlega hvernig kassi vinnsluminni lítur út. Þannig getur sagt, ok, hvernig lítur vinnsluminni út upp á byte í hex frá stackpointunum? Og þá að ég geta sagt, já, þetta hérna í þessu tiltekna hérna falli og mér sýnist mér þess að hérna ekki vera nú haldið að þetta vera í dróið svona þannig annarkvort hann búin að hérna nei, þetta er rétt, takk eftir að það ekkit hérna, hann býr ekkit í stakk fyrir hérna þetta svona einhver stytting og þess vegna þetta í törna til þess að strax hérna fyrir neða. Þannig að hafið þetta í huga þegar við skoðum þetta. Þetta return adressan í forritinu. Og ef við myndum að lesa þetta, þá var þetta 8.0, 0.4, og sem gefur 8 og svo hverja tölunum var aftur. Þetta eru þetta 8.0.4.8 sem við sjáum allt aftur, eða ekki. Þannig að skoðið stakkinin á milli og reyna að skilja hvað á stakknum, til dæmis með þessu. Stundum þægilegt að gera x-skástrík sem að 10 stykki word í hex frá ESP
Og þá fáu 32 bita tölur. Þannig að núna sjá þetta sem 0x048ANIF. Og við myndum sjá að þetta í raunni falli sem að hérna við köllum á í raunni bara main. Þetta bara main sem við erum hérna. Þar sem við ætlum að halda áfram. Og ástæðan fyrir að skipti máli að vera að skoða minni svona að því að ég vil að þið skilji stakkin. Það verður stakkspurning á prófinu og í næsta heimaverkefni líka. Það að því að flestir klikka alltaf að pæla í stakknum. Ekki? Það optimization sem á BombLab sem gera verkum að hann býr stundum ekki til stakkfrem. Þess vegna sjáum við ekki move eða push EBP og move ESP yfir EBP. Og ástæðan svo að hérna, hann getur sleppti inn á milli og þess vegna sjáum ekki alltaf mínus á EBP í BombLab og það bara því að það svona flýtið að gera í gangi. Einhverju loka spurningar? Við erum búin að finna að þetta einhver breyta og við sjáum að hún hérna í 804a eitthvað. Þannig við veitum að þetta inn í forritinu, þetta stór adressa. Takk við stakkur mjög hátt uppi, þess að lítur á svona út. Og það var x-1s, eitt stiki streng frá þessar adressu. 1s, við viljum sjá eitt streng. Það sem að margir gera vitlust hérna að þeir segja eitthvað eins og segja mér að við ætlum að sjá þessi 10 byte í hex og við gætum náttúrulega sagt hérna, ég ætla að sjá þetta sem decimaltölur það sem klikkar oft hjá fólki það þetta hérna þeir sleppa einu staf og segja ég ætla að sjá þetta decimal svo að vinna einhver staðar og segja ég ætla að horfa núna þetta sem 100 32 beta tölur takk eftir núna birtir þetta ekki sem hérna hex þóttu tóku ekki fram og það að því að nota bara síðasta sem þú gerðir og hún alveg sama hvað það var og það oft sem fólk búið að fattar ekki af hverju öll gögnum minna birtast bara einhvern veginn og einhvern veginn það að því að þið að nota það sem þið báðum síðast og þess vegna getur þetta orðið mjög ruglingslegt þess vegna myndi ég mæla með að þið setið alltaf nákvæmlega hvernig formið vilja sjá þetta ég vil sjá þetta sem unsigned tölur sem eru hérna 32 bita. Ekki. Ok, þá séu þetta gott í dag.